mi, panie Zborowski, że każe cię tracić. Nie odpuszczę. Przed Bogiem i przed ludźmi. Bo mnie niewinnie tracisz. Samuelu, odpuść mi. Nie odpuszczę. Na żywego Boga proszę cię, odpuść mi. Odpuszczam. Odpuszczam. Ale pozywam cię przed sąd straszliwy Boga żywego, przed którym dzisiaj stanę. On mnie z tobą rozsądzi, bo mnie niesłusznie tracisz. Gdzież moi bracia? Gdzież przyjaciele? Gdzie moi słudzy? Zawsze ich miałem tak wielu. A teraz sam ginę. Szymonie! Zamoczę ją we krwi mojej i daj ją synowi memu. Teraz się będę modlił. Nie przeszkadzaj mi. Uderzę ja, jak wypowiem po raz trzeci. Jezu. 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 Jezu! Cóż z tego, że tak napisałem, że taka jest prawda.
Samuel pozostanie w historii wolnym ptakiem. Lekkomyślnym, ale szlachetnym rycerzem. I tak będą pisać o nim pieśni. Już to czynią.